Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шагарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа ҫак эрнене, ҫак ире тата ҫак куна Чӑваш наци телекуравӗпе тата «Ир пулсан» кӑларӑмпа пӗрле кӗтсе илме йыхравлатпӑр. Ҫанталӑкӗ мӗн тери уяр та илемлӗ, сирӗн чунри кӑмӑл-туйӑм та ҫавнашкал пултӑр, хаклӑ телекураканӑмӑрсем. Юлташсем, сире пурне те эпир ҫӗнӗ ҫӗрни пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр, ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр, паянхи уявсемпе саламлатпӑр. Тата мӗнпе саламлама пулать паян, Мария? Паллах та, ир-ирех хӗвелӗ йӑл-йӑл кулса пӑхнӑ ятпа тата пирӗн телекуракансем вӑраннӑ-вӑранман куҫкӗски умне пырса Ай, мӗн тери эпӗ хитре тесе хӑйсене ӑшӑ сӑмах каланӑран, Дима, ма тесессӗн шӑпах та ирхине эпир еплерех кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатпӑр, шӑпах та ҫакнашкал кӑмӑл-туйӑмпа куна ирттеретпӗр. Паян телекуракансемпе сӑмахлама та эпир йӑл-кулӑ пирки сӑмахлама шут тытнӑ. Ҫавӑнпа та йӑл-кулӑ ятпа, йӑл-кулнӑ ятпа саламлатпӑр пирӗн хисеплӗ телекуракансене. Юлташсем, пирӗнпе пӗрле ҫыхӑну тытӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Кӗрӗр паян Мария каларӗ йӑл-кулу пирки калаҫатпӑр, ҫырса хӑварӑр хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене кӗтетпӗр эпир. Халӗ вара паллашмалла тӗплӗнрех паянхи кунпа ҫапла. Тӗрӗс, Дима. Пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр кунран-кун рубрикӑна тимлеме йыхравлать. Ҫеҫпӗл чечекӗн кунӗ. Крыма, Тамане тата Кубане Раҫҫей империйӗ йышӑннӑ кун. Раҫҫей полиграфийӗн кунӗ. Раҫҫейри шалти ӗҫсен министерствин юристсен хӗсмечӗн кунӗ. 1945 ҫултах Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Напольный салинче ҫуралса ӳснӗ Григорий Арлашкина Совет Союзӗн паттӑрӗ ятпа чысланӑ. 1987 ҫулта Шупашкарта Ҫурҫӗрти медицина комплексӗ уҫӑлнӑ. Самар облаҫӗнчи Исаклӑ тӑрӑхӗнчи Сухари Матакра 1914 ҫулта чӑваш халӑх ҫыравҫи, Чӑваш Ен культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Хветӗр Уяр ҫуралнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Патреккелӗнче 1949 ҫулта Чӑваш СССРӗн тата РСФСРӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Борисов ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Тулти Пӑртасра 1957 ҫулта чӗлхеҫӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Леонид Петров доцент ҫут тӗнчене килнӗ. Тутарстанри Теччӗ тӑрӑхӗнчи Чӑваш Чураппанӗнче 1882 ҫулта чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ юрӑҫи, педагог Иван Васильев кун ҫути курнӑ. Дима, ман шутпа пирӗн телекуракансем кунран-кун рубрикӑна кун тӑршшӗпе ӗмӗрлӗх асра юлакан кӑмӑллӑ самантсемпе пуянлатаҫҫӗ пулӗ тетпӗр. Мӗн тери паллӑ, пирӗн чӑваш халӑхӗн кун-ҫул историйӗнче пӗлтерӗшлӗ йӗр хӑварнӑ ҫын ҫут тӗнчене килнӗ. Ахӑртнех, телекуракансен ҫемйисенче те паян пысӑк менелник уявне паллӑ тӑвакансем чылайӑн пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем енчен те эсир юратнӑ ҫынсене, ытарайми тӑвансене Чӑваш наци телекуравӗпе пӗрле ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра саламлас тетӗр пулсассӑн, эпир сире ҫак ӗҫре пулӑшас тетпӗр. Ӗҫ вӑхӑтӗнче тата ӗҫ кунӗнче эсир 88 201 1070 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа шӑпах та ҫакӑн пек илемлӗ экран ҫинче юратнӑ ҫынсене хавхалантарма пултаратӑр. Чӑваш наци телекуравӗпе ӗмӗрех пӗрле пулар. Паян вара эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытас терӗр пулсан, эпир сире пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кӗтетпӗр, аса илтеретпӗр. Тепӗр хут паян тӗнче касса ҫӳрекен йӑл-кулӑ кунне уявлаҫҫӗ. Ку уяв официаллӑ пулмасан та куракансене савӑнӑҫ кӳрессе шанатпӑр. Эпир сирӗн пурнӑҫра йӑл-кулӑ мӗнле вырӑн йышӑнать? Сирӗн таврара йӑл-кулӑпа чуна ӑшӑтакан ҫынсем чылай-ши? Мӗн шутлатӑр эсир ҫакӑн пирки? Ҫырса хӑварӑр, кӗтетпӗр сире пирӗн ВКонтакте. сайтри ушкӑнра вӑл яланах уҫӑ сирӗн валли. Ҫак ушкӑн урлӑ эсир пирӗнпе ҫыхӑну тытма пултаратӑр, кӗтетпӗр. Хисеплӗ тусӑмӑрсем, эсир илтнех пулӗ. Халӑхра калаҫҫӗ кулӑш пурнӑҫра пулӑш тесе. Эпӗ, сӑмахран, ҫак каларӑшсемпе питӗ килӗшетӗп. Яланах йӑл кулса, кирек кама та илемлӗ йӑлтӑр кулӑ парнелеме тӑрӑшатӑп. Ма тесессӗн, ҫын сан ҫине еплерех куҫсемпе, еплерех кулӑпа пӑхни маншӑн уйрӑмах питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ман шутпа кашни ҫыншӑн ҫавӑн пек пулӗ тесе шутлатӑп. Тата тӗпрен илсе тарӑннӑн шутласассӑн тусӑмӑрсем ҫӗр ҫинче йӑл кулмалли мӗн чухлӗ сӑлтав ҫапла вӗт. Акӑ сӑмахран сирӗн сенкер экран килте пур пулсассӑн эсир телейлӗ, йӑл кулма пултаратӑр. Аса илес пулсассӑн Дима темӗнле вӑхӑт та пулнӑ. Сӑмахран, ҫемьесенче сенкер экран пулман та ҫакӑн пек кӑларӑмсемпе те нумай телекуракан паллашайман. Анне аттесем каласа кӑтартнӑ тӑрӑх вӗсем урамӗ-урамӗпе пӗр кил-ҫурта пухӑннӑ та вӑл е ку кинофильма пӑхнӑ. Акӑ пӗр сӑлтав йӑл кулмашкӑн. Унсӑр пуҫне ҫак самантра эсир хӑвӑр ума техӗмлӗ кофе, пылак чей хатӗрленӗ пулсассӑн, унсӑр пуҫне пылак ҫимӗҫне тӳрелкке ҫине кӑларса хунӑ пулсассӑн, тата тепӗр йӑл кулмалли сӑлтав кун пирки те манса ан кайӑр. Ахальтен ҫак сӑлтавсем пирки каламарӑм, мӗн пуррине хаклама вӗренмелле пирӗн тусӑмӑрсем. Тата ир пулсан кӑларӑма чейпе е кофепе кӗтсе илсессӗн е ирттерсессӗн ытла та аван теҫҫӗ. Кӑна пирӗн телекуракансем хӑйсем тӗрӗсленӗ. Ҫавӑнпа эсир те ҫак самантрах йӑл кулса ҫак хатӗрсене хӑвӑра валли хатӗрлеме пултаратӑр. Тата гороскоппа паллашнӑ чухне йӑл кулса ларма пулать мӗншӗн гороскоп тен питӗ аван сирӗн валли гороскоп. Ҫавӑнпа та паллашсамӑр гороскоппа мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Сурӑхсене питӗ хаваслӑ кун кӗтет. Ҫак кун сирӗншӗн питӗ нумай савӑнӑҫлӑ япала пулса иртет. Илем кӳртекен салона е массаж тутарма кайсан аван пулмалла. Вӑкӑрсем паян лотерея билетне илме шут тытрӗҫ пулсан питӗ тӗрӗс утӑм тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене паян кун пек япаласенче ӑнӑҫу кӗтет. Йӗкӗрешсен паянхи кунччен мӗнле ӗҫрен ерӗнсе пурӑннӑ, ҫав ӗҫре вӑй хурас пулать. Сирӗн пирки юлашки вӑхӑтра ҫурӑм хыҫра пӑшӑлтатакансем чылай пулса кайнӑ. Анчах та эсир вӗсем мӗн каланине хӑлхӑра ан ҫикӗр. Раксем юлашки вӑхӑтра хӑйсене начартарах туяҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ытларах уҫӑ сывлӑш ҫинче вӑхӑт ирттерме хушаҫҫӗ. Енчен те урамра ҫӳреме май пулмарӗ пулсан, кӑсӑклӑ кӗнеке вуласа начар шухӑшсенчен тасалма пултаратӑр. Арӑслансем, паян хӑвӑртан аслӑрах тӑвансем патне хӑнана кайса килме ан ӳркенӗр. Вӗсем сире курма питӗ хавас пулаҫҫӗ. Эсир вӗсене ыр хыпарсем пӗлтерсе савӑнтарӑр. Мӗн пултарайнипе пулӑшма тӑрӑшӑр. Хӗрсем, эсир хӑвӑр ывӑннине туйрӑр пулсан пысӑк ӗҫсене ан пуҫӑнӑр. Ҫӑлтӑрсем сире лавккасем тӑрӑх ҫӳресе хӑвӑр валли илемлӗ тум суйлама е тутлисем туянма сӗнеҫҫӗ. Тарасасем паян хаваслӑ кӑмӑллӑ пулнине таврари ҫынсем те сисеҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире ҫут ҫанталӑкпа киленме вӑрмана кайма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем вара паянхи кун хӑйсен пурнӑҫӗнче мӗнле те пулин асамлӑ япала пулса иртессе кӗтеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра, чӑнласах та, сирӗн пурнӑҫра юмахпа танлаштарма пулӗ. Ухӑҫӑсен паянхи кун тем туса та ӗлкӗрмелле. Куна хусканусенчен пуҫлама ан манӑр. Уйрӑмах кайран сирӗн компьютер умӗнче чылай вӑхӑт ирттерме тивет пулсан. Ту качакисене паян юрату енчен ӑнӑҫлӑ кун кӗтмест. Пысӑк йышӑну тӑвас пулать. Ӑна урӑх куна хӑварма ан тӑрӑшӑр. Шыв тӑкансем, паян хӑвӑр ӗҫе ҫӗнӗлӗхсем кӗртме кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен сирӗн унсӑрӑн та тумалли ӗҫ чылай. Мӑшӑр вара сире кӗтмен ҫӗртен калаҫуна чӗнме пултарать. Пулӑсен паян хуть те мӗнле йышӑну тунӑ чухне те хӑйсене лӑпкӑ тытмалла. Пур япала ҫине те тӑрӑ пуҫпа пӑхма тӑрӑшӑр. Ку сире йӑнӑшсенчен хӑтарса хӑварӗ. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ хаклӑ телекураканӑмӑрсем сире паянхи куна тухӑҫлӑ ирттерме пулӑшчӑр тесе палӑртас килет. Пӗлетӗр-и, тусӑмӑрсем, пирӗн телекуракансем ҫав тери тимлӗ пулнине уйӑрса илтӗм эпӗ паян ир-ирех вӑраннӑ вӑранмана. Тӗнче касса ҫӳрекен йӑл кунӗ, йӑл кулӑ кунӗ тесе палӑртрӑм. Ҫак илемлӗ те асамлӑ ҫурхи куна нумайӑшӗ мана ҫырса ячӗҫ. Йӑл-кулӑ тӗнче касса ҫӳрет е ҫынсем тӗнче касса йӑл кулса ҫӳрет теҫҫӗ. Анчах та эпӗ тӗрӗсех куҫарнӑ иккен тусӑмӑрсем. Вырӑсла паянхи уява День путешествующей улыбки тесе калаҫҫӗ. Ҫак уява официаллӑ майпа нихӑш ҫӗршывра та, нихӑш тӑрӑхра та йышӑнман. Ҫапах та ман шутпа, ир пулсан кӑларӑма тимлекенсемшӗн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ уяв. Пире пӗр-пӗрне ир-ирех тӗл пулсассӑн ӑшӑ йӑл-кулӑ ҫыхӑнтарса тӑрать ҫапла вӗт. Ӗмӗр-ӗмӗр ҫак ҫыхӑну пирӗн ҫирӗп те лайӑх пуласса шансах тӑратпӑр. Ну, ман шутпа, Дима пирӗн шӑпах та ҫак самантра телекуракансен шухӑшӗсене те ытти куракансем патне илсе ҫитермелле тесе шутлатӑп. Лариса Петрова ҫырса хӑварнӑ ырӑ ир пултӑр тет пурне те йӑл-кулӑ чуна ӑшӑтать, кӑмӑла ҫӗклет, пурнӑҫ ҫине хаваслӑрах пӑхма май парать. Ман тавра йӑл-кулӑ парнелекен ҫынсем пурришӗн питӗ савӑнатӑп. Хам та вӗсенчен тӗслӗх илме тӑрӑшатӑп. Сире те, Маша та Дима, ир-ирех куракансене йӑл-кулӑ парнеленӗшӗн пысӑк тав тесе ҫырса хӑварнӑ Лариса тархасшӑн тесе калатпӑр эпир сире. Мария чӑнах та шутласа илтӗм те ҫак уяв вӑл пирӗн уяв тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен эпир ирхине ирех пурне те ҫакӑн пек йӑл-кулӑ парнелетпӗр те ҫак пирӗн йӑл-кулӑ ӑҫта кӑна вӗҫсе каймасть вӑл ҫут тӗнче тӗрлӗ кӗтессисене ҫавӑнпа та пирӗн уяв пултӑр ҫакӑ вӑл, професси уявӗ. Ҫапла, паянхи саманара уйрӑммӑнах интернет тетелӗнче те ир пулсан кӑларӑмпа паллашма пултараҫҫӗ те. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан телекуракансем ҫавӑнпа та вӗсем те пирӗн ӑшӑ, кӑмӑллӑ, йӑл-кулла тивӗҫеҫҫӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Малаллах каятӑп. Дима кунта ир-ирех пире пӗр ӗҫ тума хушнӑ. Апла пулсассӑн тимлӗ пулма ыйтатӑп сана та. Алина Михайловна Николаева ҫырать. Салам, Маша, Дима. Йӑл кулмалла та, тен, вуламалла тет. Эсӗ йӑл култӑн-и? Кулса илтӗм. Эпӗ те йӑл кулатӑп, тав тӑватӑп ҫакӑн пек сӑмахсемшӗн. Эсир ӑсатнӑ ҫыру йӗркисемпе паллаштаратӑп. Йӑл кулсассӑн ҫут тӗнче хитре. Йӑл кулсассӑн савӑнӑҫ питре. Парнелетӗп кулӑ кашнине, ҫывӑхрипе аякрисене. Манӑн кулӑ ҫитӗ инҫете. Эп пӗлетӗп, кашниех кӗтет. Ҫурҫӗрте е кӑнтӑр ҫӗрӗнче ман кулла кӗтеҫҫӗ ҫӗрӗпе. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк тусӑмсем аслӑрах, нумай пурӑннисем, паллакан е пач палламансем, кӳршӗсем тата аякрисем йышӑнсамӑр савӑк кӑмӑлпа парнелеп эп хамӑн куллӑма. От улыбки хмурый день светлей текен кӑмӑллӑ юрӑ халӗ аса килчӗ тесе ҫырса хӑварнӑ Алина Михайлова. Ҫапла пирӗн те ҫак поста йӗркеленӗ чухне юрӑ сӑмахӗсем кӑна мар, кӗвви те пуҫрах ӗнерлесе ҫӳренӗрен эпир юрлама та ӗлкӗртӗмӗр. Тав тӑватпӑр тӗлӗнмелле илемлӗ сӑвӑшӑн. Алина Михайлован Михайловнӑн хуравӗ хыҫҫӑн яланах малалла калаҫма йывӑр. Ҫавӑнпа та халӗ тепӗр илемлӗ юрӑ итлесе киленме ыйтас килет телекуракансене. Ҫутӑ телей ятлӑ кӑмӑллӑ юрӑпа ир-ирех Денис Антипов савӑнтарать. Ачашлать чӑнкӑ ҫыран хӗрне, Атӑл хӑйӗн хумӗпе ачашшӑн лӑпкӑн ҫил пуплет вӑрманӗпе. Итлесе вӗсене тӑранаймастӑн, ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла. Вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫумман ҫут телей. Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫумӑн ҫут телей. Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Yeah! Тӑсси ҫӳрен ҫӗклесе. Yeah! Вот маттур! Тепӗр чух ҫын ӑраскал ҫине кӳренме, ӳпкелешме пӑхасшӑн, ҫӗр ҫинче телейӗ ҫук тесе туйӑмне ӗмӗрлӗхех пытарасшӑн. Ҫут тӗнчере ӗмӗр-ӗмӗр ҫапла вӗҫекен е тискер кайӑксем те мӑшӑрлӑ вӗсен пулмасть урӑхла. Тени пирӗн вӗсенчен вӗренмелле. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫумӑн ҫут телей. Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫумӑн ҫут телей. Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Халӗ вара эсир. Ҫӳлере, ҫӳлере ҫӗклесе. Вот маттур! Халӗ вара сирӗнпе пӗрле. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫумӑн ҫут телей. Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫумӑн ҫут телей. Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Тепӗр хутчен. Кашни ҫыннӑн ҫумма-ҫумӑн ҫут телей. Ҫӳрет-ҫке ҫумӑн, тен ӑна эпир туймастпӑр ҫамрӑкла, тен, йӑнӑшатпӑр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, сире тепӗр хутчен пурне те телейлӗ, илемлӗ йӑл-кулӑллӑ ир сунатпӑр. Сирӗн шухӑшсемпе малаллах йӑл-кулӑ пирки паллаштарса ытти телекуракансем патне илсе ҫитерес тетпӗр. Алина Савельева ҫырать, Саван пултӑр Маша тата Дима тата хисеплӗ телекуравҫӑсем маншӑн кулӑ чи пысӑк вырӑн йышӑнать тет. Уйрӑмах ман профессире, творчествӑра кулӑсӑр май килмест. Енчен те сцена ҫине халӑх умне салхусӑнпа тухатӑп пулсан куракан кӑмӑлне хуҫатӑп ҫеҫ е тата ача садне килекен ачасене ҫилес сӑнпа кӗтсе илетӗп пулсан вӗсем каялла тухса тарӗҫ тет. Кулӑ ҫынна илемлетет тесе ҫырса хӑварнӑ Алина. Алина, килӗшетӗп сирӗнпе эсир веҫ тӗрӗс ҫырса хӑварнӑ. Эп те ҫавӑн пекех шутлатӑп. Кулӑпа кулӑнта тӗлли палли пур тесе калаҫҫӗ тата Дима. Чӑнласах та хӑш-пӗр ҫын ирӗксӗр тенӗ пек йӑл кулать пулсассӑн, вот мӗнле каламалла, ан та кул, ирӗксӗр йӑл кулас пулсассӑн. Ман шутпа йӑл кулӑ та вӑл чунран, шалтан, чӗре ҫывӑхӗнчен, ӑшран тухмалла тесе шутлатӑп. Малаллах тусӑмӑрсем Сильва Казаковӑн шухӑшӗпе паллаштарас тетӗп сире. Салам, мӗн тӗслӗ кӑна уяв ҫук пулӗ ҫакӑ илемлӗ ҫутӑ ҫӗр ҫинче. Ученӑйсем каланӑ тӑрӑх, йӑл кулӑ ҫын иммунитетне ҫирӗплетет. Вӑл эмелтен те вӑйлӑрах пулӑшать тет. Тата кашни йӑл кулакан ҫын илӗртӳллӗрех, илемлӗрех, ӑнӑҫуллӑрах пек туйӑнать мана. Ман валли йӑл кулӑ ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ӑна пула эпӗ хамӑн пурнӑҫра питӗ нумай тус-юлташ тупрӑм. Йӑл кулни чӑнах та кӑмӑла ҫӗклет, пурӑнма та ҫӑмӑллӑх парать пек туйӑнать. Паянхи уявпа пурне те саламлатӑп. Яланах йӑл кулса ҫӳреме сунатӑп тенӗ. Тав тӑватпӑр Сильва сире те. Сирӗн пичченчен те йӑлтӑр кулӑ самантлӑх та ан кайтӑр тесе калатпӑр. Светлана Храмова та ҫырса хӑварнӑ ырӑ кун сире сунатӑп, ӑшӑ кулӑ парнелетӗп тет. Ман шутпа кашнин пурнӑҫӗнче йӑл-кулӑ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ахальтен мар тӗрлӗ ӑсчахсем кулӑ пурнӑҫа вӑрӑмлатать тесе калаҫҫӗ. Манӑн ӗҫре вара йӑл-кулӑсӑр кун та иртмест тесен те йӑнӑш мар пулӗ. Урока пуҫлатӑп йӑл-кулӑпа, ӗҫтешсене те йӑл-кулӑ парнелетӗп тет. Светлана калать, Светлана, эсир апла-тӑк тӗрӗс тӑватӑр. Чӑнах та нумайрах парнелемелле йӑл-кулӑ юлташсене, ӗҫтешсене, ҫывӑх тӑвансене. Урамра утса пынӑ чухне те йӑл-кулӑ парнелеме пулать иртсе каякан ҫынсене, анчах та вӗсем сан пирки аванах мар шутлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек йӑл-кулӑпа урамра ҫӳретӗн пулсан кунта асӑрхануллӑрах пулмалла. Ну, ман шутпа, Дима, мӗнле каламалла, таса чунпа ҫын умне тухакан ҫын вӑл яланах йӗркеллӗ ӑнланать. Эсӗ йӑл-кулӑ парнеленипе ахӑлтатса, йӑваланса кулса выртмастӑн-ҫке ҫын умӗнче. Ҫавӑнпа та йӑл кулма палламан ҫынсен умӗнче те ан вӑтанӑр тата ан ӳркенӗр тесе калас килет те Лена Кириллован шухӑшӗпе те палӑртас килет. Ырӑ кун, Мария тата Дмитрий. Пурнӑҫра яланах йӑл кулма тӑрӑшмалла пурин те. Кирек миҫе ӳсӗмри ҫыннӑн та. Кулӑ ҫынна илем кӳрет. Чунра йывӑр чухне те кулма тӑрӑшмалла. Вара кӑмӑл-туйӑм пурин те уҫӑлсах каять. Йывӑрлӑх та малтанхи пек туйӑнмасть. Урамра утса пырсан хӑш-пӗрисем мӗнле савӑк та ырӑ кулӑпа иртсе каяҫҫӗ, курсассӑн хӑвӑн та йӑл кулас килсе каять. Апла пулсан яланах йӑл кулмалла, савӑнмалла, вара пурнӑҫ та санпа пӗрле куллен йӑл кулӗ тенӗ. Килӗшетпӗр. Питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Эсир каланӑ евӗрех ытти телекуракансене калас килет. Пурнӑҫ тӑршшӗпех кашни кун йӑл кулса пурнӑҫа юратса пурӑнар. Юлташсем, тепӗр хут саламлатпӑр сире пурне ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать. Пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн сирӗн пата каялла таврӑнатпӑр эпир. Тӑхтавӗпе кӑмӑллӑ тӑхтав. Сирӗнпе чухне йӑл кулас килни пирки пӗлтерекен тӑхтав тесе палӑртас килет. Ма тесессӗн, санпа чухне кӑна ҫав тери илемлӗ, чунри хӗлӗхсене хускатакан юрӑпа экран ҫине Александр Васильев тата Алина Михайлова васкаҫҫӗ. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тен, таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, санпа кӑна туяттӑм хам телейлине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши эп хам юратӑва, хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма, хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма, Тур пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ ман шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫертӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Ыр ир пултӑр тепӗр хут хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм, ҫавӑн пекех сирӗнпе эпир Дмитрий Верьялов тата Мария Шигарова. Савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пурне те телейлӗ самант пиллетпӗр тусӑмӑрсем. Йӗркерен тухмасӑр, йӑлана пӑсмасӑр ҫак асамлӑ вӑхӑтра эпир пирӗн тӗпеле килсе ҫитнӗ илӗртӳллӗ хӑнапа паллаштаратпӑр. Вӑл сире хӑйӗн илемлӗ йӑл-куллине парнелеме васкать. Туссем паян ир-ирех пирӗн тӗпелте пултаруллӑ юрӑҫ, чӑваш эстрада юрӑҫи Лариса Пасхина. Лариса, сывлӑх сунатпӑр. Ҫав тери хавассӑн студире курмашкӑн еплерех кӑмӑл-туйӑмпа килсе ҫитрӗн? Ырӑ ир пултӑр, Маша, ырӑ ир пултӑр, Дима, хаклӑ куракансем, ырӑ ир пултӑр пурне те. Питӗ аван кӑмӑлпа. Эпӗ паян ҫакӑн пек уяв пулнине пӗлмен те, йӑл кулӑ уявӗ. Питӗ лайӑх уяв тесе шутлатӑп. Ҫапла эпир телекуракансене паллах палӑртса каласа хӑвартӑмӑр. Ҫак уяв вӑл официаллӑ уяв мар, анчах та ытахальтен йӑл кулса савӑнӑҫ парнелемелли питӗ лайӑх кун тесе шутлатпӑр. Чӑнах та ҫавӑн пек. Пирӗншӗн вӗт-ха йӑл кулӑ уявӗ вӑл ытларах 1 апрельпе ҫыхӑнать-ха вӗт-ха. Паян та ҫавӑн пек уяв пулнине пӗлмен. Час-часах пулса тӑччӑр ҫавӑн пек уявсем. Йӑл кулӑ яланах вӑл ҫынна илем кӳрет ман шутпа. Килӗшетпӗр эпир. Мӗнле пурӑнаҫ-ха эстрадӑра юрлакан пултаруллӑ шӑпчӑк саслӑ пикесем? Ой, тавтапуҫ. Кун пек комплиментшӑн питӗ лайӑх пурӑнатпӑр, кӑмӑл-туйӑм питӗ аван. Мӗн каласа кӑтартмалла-ши сире пӗлместӗп те тӗрӗспе каласассӑн. Лайӑх пурӑнсассӑн эпир ыйтӑвӗсене тупатпӑр ҫапла ведь, Дима? Хӑвӑнпа паллаштар-ха пирӗн телекуракансене. Телекуракансем кам та пулин паллать пулин те мана, кам та пулин палламасть, ҫавӑнпа паллаштаратӑп. Эпӗ Лариса Пасхина, чӑвашла юрлатӑп. Мӗн каласа парас-ши? Хӑш тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ, еплерех санӑн ачалӑх иртнӗ, шкул вӑхӑтне аса ил. Шкул саккипе сывпуллашсассӑн ӑҫта ҫул тытрӑн? Пӗтӗм вӑрттӑнлӑха паян уҫӑ эфирта телекуракансем патне уҫса илсе ҫитермелле пирӗн. Эпӗ Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, шкул пӗтернӗ ҫав ялта вӗренсе тухнӑ. Кайран аслӑ пӗлӳ илме Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Унта эпӗ пӗр ҫулталӑк математика факультетӗнче вӗрентӗм. Кайран вара эпӗ экономический факультета куҫрӑм. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ эпӗ 19 ҫулта пултӑм пурин чухне. 19-та чухне Вячеслав Васильевич Христофоров патне лекме май пулчӗ манӑн, унӑн ушкӑнне. Ун патӗнче эпӗ икӗ ҫул юрларӑм унпа пӗрле. Марта Зайцева, Вячеслав Васильевич, Михаил Федоров тата эпӗ Янра юр ушкӑн юрларӑмӑр эпир аха. Кайран кӑштах вӑхӑт иртсессӗн Мускава куҫса карӑм. Унта эпӗ 5 ҫул пурӑнтӑм. Унта ман тӗлӗнмелле илемлӗ, ӑслӑ ача ҫуралчӗ, Таисия. Халӗ вӑл 7 ҫулта. Халӗ каллех ӗнтӗ ҫак сцена ҫине таврӑнас туртӑм, таврӑнас туртӑм ҫуралчӗ. Чӑнах та юрӑсем ҫырӑнаҫҫӗ. Чӑнах та хӑш-пӗр чухне хамӑн кӑмӑл-туйӑм ҫук чухне те пулӗ хай кам та пулин вот илемлӗ сӑвӑ ярса парать или илемлӗ кӗвӗ ҫуралать. И паллах вӑл мана вӗсем предлагать тӑваҫҫӗ. Ҫак юрӑсене вара чӑнах та питӗ чуна ҫывӑх пулнӑран-ши вӗсене шӑрантарас килет, вӗсене итлекен патне илсе ҫитерес килет. Ҫак самантра пирӗн телекуракансем сан пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ слайд-шоупа паллашма пултараҫҫӗ. Пирӗн вара ыйту хыҫҫӑн ыйту ҫуралать. Эсӗ шкулта та математика предметне питӗ юратнӑ пулӗ-ха. Шкул саккипе сывпуллашсан та шӑпах та шутлӑ факультета кайнӑ. Акӑ палӑртса хӑвартӑн малтан математика факультетӗнче, кайран экономика ҫулӗпе кайрӑм тесе. Мӗнле-ха эсӗ ҫакӑн пек эстрада патне ҫитнӗ? Чӑнах та ӗнтӗ юрлама пӗчӗкренпех юратнӑ пуль. Анчах та пирӗн вот эпир ялта пурӑнаттӑмӑрччӗ те райцентрне ҫитме питӗ ҫӑмӑлах марччӗ. Унта автобусӗ те ялта час-часах ҫӳремест, ҫавӑнпа та музыка енӗпе вӗренме май килмерӗ манӑн шкулта вӗреннӗ чухне. Анчах та ӗнтӗ пӗтӗм конкурссенче хутшӑнма тӑрӑшнӑ. Тӑрӑшнӑ, юрланӑ, хутшӑннӑ пӗтӗм ҫӗре. Кайран ӗнтӗ ҫул вӑл енчен те ҫыннӑн ҫав ҫулпа утмаллах пулсассӑн вӑл хӑех илсе ҫитерет темле майпа та. Ҫавӑн пек пуль тесе шутлатӑп. Тӗрӗс ҫулпа утатӑп пуль пуль пек туйӑнать мана. Студент пулсан кӑна та эсӗ ӑнланса ҫитрӗн, математика кирлех мар мана. Укҫа шутлама пӗлеп. Ага, экономика факультетне вӗренме кайнӑ, тата юрлас килет, чун туртать, ҫавӑнпа та ӗнтӗ кайрӑн юрлама сцена ҫине. Чӑнах та ҫавӑн пек тесен те тӗрӗс пулать пуль. Паянхи кун санӑн фонотекӑра пурӗ миҫе юрӑ-ши? Миҫе юрӑ-ши? Вот халь хатӗр юрӑсем ҫиччӗ. Тата ӗнтӗ тепӗр икӗ юрӑ ҫырӑнмалла пулас вӑхӑтра. Илемлӗ юрӑсем пулаҫ тесе шанатӑп. Ку, паллах, ӗнтӗ пӗччен юрлакан юрӑсем пирки, анчах та маларах ушкӑнпа юрланисем пулнӑ-ха ӗнтӗ. Ҫавӑн пек, ага, ҫавӑн пек. Вот сирӗн ӑрура юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе хӑйсен пурнӑҫне ҫыхӑнтарнисем тата пулнӑ-и? Ун пек ҫыхӑнтарнисем пулман пуль, анчах та пирӗн атте енчен те, анне енчен те пурте музыкӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем. Кашни килтех пирӗн купӑс тӑрать. Атте ман купӑспа калать, анне манӑн вӑйӑ пуҫлӑхӗ пулнӑ. Вот ӗлӗк вӗт-ха вӑйӑсем, вӑййа тухнӑ хӗрсем. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, питӗ илемлӗ саслӑ пулнӑ вӗсем ҫамрӑк чухне. Ага. Вот, Лариса, юрӑҫ пулсассӑн юрӑҫ пулнине пирӗн телекуракансене ӗнентермелле. Уҫӑ эфирта савӑк кӑмӑлпа пӗр-пӗр юрӑ ҫаврӑмӗ шӑрантарса пар-ха. Эп те ыташӑнччӗ юрласа пар-ха тархасшӑн тесе. Эпир ал ҫупма юрататпӑр Димӑпа, ҫавӑнпа. Ирхине питӗ вӑйлӑ юрататпӑр эпир хитре юрӑсем итлеме. Халь ним те пуҫа пырса кӗмест-ха ӗнтӗ. Эп кун пек ыйту пуласса шутламанччӗ те. Эп сана пулӑшма пултаратӑп. Эпӗ Чӑваш наци радиовинче те ӗҫленӗ май юлашки вӑхӑтра вот арҫынсене халалланӑ аттесем пирки шӑранакан «Атте патвар юман» юрра кашни эфирта ыйтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗт-ха пикесене ыт ахаль чухне те ҫав тери нумай тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паянхи ир пирӗн тӗпелте хӑна Илемлӗ те илӗртӳллӗ пике пулнӑран арҫынсене сума суса ҫак юрра шӑрантарса пар-ха. Питӗ килӗшет вӑл пире те, радио итлекенсемпе телекуракансене те. Вара припевне юрласассӑн ҫителӗклӗ пулать пек туйӑнать. Ага, вӗт-ха чӑнах та ку юрӑ нумай ҫыннӑн кӑмӑлне каять. Эпӗ куншӑн питӗ савӑнатӑп. Атте те ман итлет ку юрра. Аттене халалланӑ ӗнтӗ чи пӗрремӗш. Унтан, паллах, пӗтӗм аттесене, кашни аттене. Ҫавӑнпа та манран пӗчӗк юрӑ парне пултӑр. Эс ҫӳле те патвар юман, Сана ҫӗнеймӗ ҫил-тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Чӑвашлӑх пӗтмӗ нихӑҫан. Ҫавӑн пек чӑвашлӑх нихҫан пӗттӗр вӑл. Ытларах итлес килетчӗ ӗнтӗ, анчах та парнеленӗ лашан ҫӑварӗнчен пӑхмаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тав тӑватпӑр. Питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Ӗмӗт-тӗллевсем пирки каласа кӑтарт-ха. Ӗмӗт-тӗллевсем мӗнле ӗнтӗ вӑл, Маша? Ҫавӑн пек, паллах ӗнтӗ, тава тивӗҫлӗ артист пулас ҫавӑн пек, ун пек ӗмӗтсем ҫуккӑ вӑл. Телейлӗ Сывлӑхлӑ пурнӑҫпа пурӑнас килет. Мӗн вӑл телей сывлӑх парать пире? Енчен те сцена ҫинче юрлани, халӑха савӑнтарни мана телейлӗ тӑвать пулсассӑн, паллах ӗнтӗ, эпӗ ҫак ҫулпа утатӑп. Паянхи кун, чӑнах та, эпӗ хама телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп, ман йӑлтах пур. Сывлӑх, телей, ҫывӑх ҫынсен веҫех йӗркеллӗ пулни. Ҫавӑнпа та малашнехи ӗмӗтсем те вӗсем ҫак енпех ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Ҫывӑх ҫынсем телейлӗ, сывлӑхлӑ пулни, хамӑн ҫавӑн пекех йӗркеллӗ пулни малашне те ӑнӑҫланса пытӑрччӗ тесе калас килет. Ҫапла Ытти вӑл укҫана тата ыттине ӗҫлесе илме пулать. Килӗшетпӗр. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, палӑртса хӑваратпӑр паян пирӗн тӗпелте чӑваш эстрада юрӑҫи Лариса Пасхина. Унӑн илӗртӳллӗ тумӗ, ҫав тери чунри хӗлӗхсене хускатакан сасси ҫак самантра сирӗн килсенче те янӑрӗ. Йышӑнса илсемӗр, илемлӗ юрӑпа Лариса халех тепӗр хут савӑнтарӗ. Куҫра куҫҫуль тӑкӑнать, чӗрем ҫунсах татӑлать, сӑну каймасть асӑмран, савни мӗншӗн ҫунтарать? Аса килӗҫ вӑхӑтсем, икӗ пӗрле ларнисем, чӗрере сӑмахусем, пӗрле пулар тенисем. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫӑмӑлларӗ ҫеҫкене, каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн юрату. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫӑмӑлларӗ ҫеҫкене, каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн юрату. Ҫуркунне килет ирте, ҫӗмӗрт ҫеҫкене сирет. Ман юрату ҫеҫ иртмест, ҫут сана пӗтерет. Эсӗ панӑ кӗл чечек, ҫура ҫеҫке кӑвак пек. Тӗлленмест ман юрату, ҫӗн савнипе пултату. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫӑмӑлларӗ ҫеҫкене. Каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн ырату. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫӑмӑлларӗ ҫеҫкене. Каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн ырату. На-на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫамрӑкларӗ ҫеҫкене. Каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн ырату. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫамрӑкларӗ ҫеҫкене. Каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн ырату. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫамрӑкларӗ ҫеҫкене. Каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн ырату. Каллех ҫитӗ ҫуркунне, ҫамрӑкларӗ ҫеҫкене. Каллех килӗ юрату, ман чӗремшӗн ырату. Тепӗр хут хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр. Пур ҫемьене, пур кил-йыша ырӑ ир пултӑр. Телейлӗ кун сунатпӑр та хамӑр тӗпел хӑнипе паллаштаратпӑр. Пирӗн патра паян тусӑмӑрсем чӑваш эстрада юрӑҫи Елчӗк пики Лариса Пасхина. Сирӗн ыйтусем пулсассӑн пирӗн хӑна валли эсир ВКонтакте социаллӑ сетьри юлашки пост айне комментари евӗр ыйтӑвӑрсене ӑсатма пултаратӑр. Тархасшӑн пирӗнпе пӗрле пӗр хумсем ҫинчех пулӑр. Ҫапла ведь, Дима? Ҫапла, ман ҫакӑн пек ыйту пур, Лариса валли Лариса пӗр пӗлетпӗр, сан тата, мӗнле калас, урӑх тӗп ӗҫ пур тесе калама пулать. Ҫакӑ вӑл сцена ҫинче юрлани, артист пулни саншӑн вӑл хобби тесе калама та пулать пур ҫапла. Е ун пек каламастӑн-и, калаймастӑн-ши эсӗ сцена ҫине тухнӑшӑн? Сан хӑвӑн мӗнле туйӑм ҫакӑн пирки, пӗтӗм пирки? Чуна ҫывӑх, юратнӑ хобби пуль ӗнтӗ ку вӑл чӑнах та. Хобби пурнӑҫӑн часть жизни тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла, ҫавӑн пек. Пурнӑҫ пайӗ. Пурнӑҫ пайӗ пуль ӗнтӗ вӑл, чӑнах та. Кам ҫак сферӑна вӑл кӗрет, ҫак эстрада е артист енне ӗҫлесе курать ҫак сферӑра, у сферӑран кайма йывӑртарах пуль. Чӑнах та, мӗнле интереслӗ ҫынсем нумай яланах йӗри-тавра илемлӗ, интереслӗ ҫынсем, вӗсен интереслӗ шухӑшӗсемпе паллашма питӗ кӑмӑллӑ яланах. Вӗсен ҫумӗнче пулма, вӗсенчен вӗренме мана питӗ килӗшет. Апла ӗнтӗ ҫакӑ вӑл сцена ҫине тухни, сцена ҫине юрлани вӑл чӑнах та экстремаллӑ спортпа тан пулӗ, мӗншӗн адреналин чӑнах та ҫавӑн чухлех парашютпа сикнӗ пекех пӗр танах, ҫавӑнпа та ҫакӑн патне эс ӗнтӗ ҫакӑн пек пыратӑн, ҫакӑн пек шухӑшсемпе. Апла пулсан хобби вӑл пушӑ вӑхӑтра мӗн те пулин туни. Пушӑ вӑхӑтран та эсӗ сцена ҫинче юрлатӑн, юрӑсем ҫыратӑн, сӑвӑсем ҫыратӑн. Пушӑ вӑхӑчӗ нумай-ши вара санӑн? Тӗп ӗҫпе, ҫемьепе, ҫакӑн пек сцена ҫинче юрланипе пушӑ вӑхӑт пур-и санӑн? Пушӑ вӑхӑчӗ чӑнах та, Дима, сахалрах. Вот адреналин терӗн, ахай. Паян та кунта ирхине килетӗп, пӗр хумхану та ҫуккӑччӗ. Халь кунта ларатӑп та мӗн чухлӗ телекуракан мана пӑхать, мӗн чухлӗ адреналин, алӑсем те кӑштах чӗтреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни сцена ҫине тухмассерен ҫавӑн пек хумхану вӑл яланах пур. Турӑран пулӑшу ыйтсассӑн вӑл яланах пулӑшу парать, ҫавӑнпа та хумхану вӑл иртсе каять. Чи пӗрремӗш сцена ҫине, пысӑк сцена ҫине тухнине астӑватӑн-и-ха? Астӑватӑп, ага, астӑватӑп. Вӑрнар районне кайнӑччӗ ун чухне 2008-мӗш ҫул вӗҫӗнче Вячеслав Васильевич Христофоровпа. Питӗ хӑрушӑччӗ, питӗ хумхануллӑччӗ ун чухне. Анчах та мана килӗшрӗ. Ага, савӑнтарать. Кунта телекуракансем ҫыру ҫыраҫҫӗ, ыйту ыйтаҫҫӗ. Ачалӑхра мӗн пирки ӗмӗтленнӗ эсир? Ҫав ӗмӗтсене пурне те пурнӑҫа кӗртрӗр-и тенӗ? Ачалӑхра тӗрӗссипе каласассӑн эпир пӗчӗккӗ чухне мӗн ӗмӗтленнӗ ӗнтӗ? Магазинта мороженое сутма ӗмӗтленнӗ эпир ачасем. Мӗншӗн тесессӗн ҫак мороженое тӑраниччен ҫиес килнӗ пӗчӗккӗ чухне. Анчах та чӑнах та ӗнтӗ ҫак сцена ҫине тухас шухӑш вӑл мӗн ачаранпах пулнӑ пуль манӑн. Пурнӑҫа кӗртнӗ тесе калас килет, чӑнах та. Ӗмӗтленмелле телекуракансене те сунас килет, чӑнах та ӗмӗтленмелле, шутламалла. Ырӑ ӗмӗтсем вӗсем яланах пурнӑҫланаҫҫӗ. Ман шутпа, ҫыннӑн пурнӑҫра идеал пулмалла. Ҫавӑнпа та санӑн пурнӑҫри идеаллӑ пике е эстрадӑри юрӑҫ кам-ши вӑл? Идеаллӑ пике ӗнтӗ вӑл, паллах, маншӑн анне. Кам пултӑр-ха ӗнтӗ? Аннепе атте ман пурӑнаҫҫӗ. Аннерен тӗслӗх Салам илетпӗр. вӗҫтеретӗп вӗсене. Пӑхаҫҫӗ вӗсем паян. Аннерен тӗслӗх илетпӗр, паллах. Мӗн ятлӑ вӗсем? Каласа хӑвар-ха. Анне манӑн Мария, атте Виктор. Сире эпир тав тӑватпӑр ҫакӑн пек сӑпай чӑваш пики ҫитӗнтернӗшӗн. Ман шутпа вӗсем пурте ҫемьере халӗ хӑпартланса лараҫҫӗ. Аннепе аттесем вӗсем мухтансассӑн та кун пирки калама хӑнӑхман. Ку чӑваш халӑхӗн менталитечӗ пулӗ. Чунра мӗн тери савӑнаҫҫӗ пулӗ, мӗн тери хӗпӗртеҫҫӗ пулӗ. Эсир пӗччен-и ҫемьере? Эпӗ ҫемьере пӗччен мар, эпӗ ҫемьере кӗҫӗнни. Манӑн аппа 12 ҫул аслӑрах манран, тете манӑн вунӑ ҫул аслӑрах. Эпӗ кӗҫӗнни, пӗчӗкки яланах, халӗ те чӑнах та ҫавӑн пек пуль. Ялта пуҫтарӑнатпӑр та пурте пӗрле вара. Халӗ те кӑна Ларисӑна, кӑна вот айта малтан Ларисӑна, вот ҫавӑн пек япала халь те пур вӑл. Пӗчӗкки ӗнтӗ ҫав туйӑм халь те. Сана эпӗ аван ӑнланатӑп, эпӗ те кӗҫӗнни. Ҫавӑнпа та эсӗ апла пулсассӑн аппапа пичче хӳтлӗхӗнче атте-аннен ӑшӑ ҫунатти айӗнче ҫитӗннӗ. Ҫакӑн пек пикесен ырӑ та илемлӗ юрӑсем кӑна ҫуралма пултараҫҫӗ. Пултарулӑх ҫулӗ ҫинче сана ӑнӑҫу сунатпӑр. Паянхи ире Чӑваш наци телекуравӗпе, телекуракансемпе ир пулсан кӑларӑмпа пуҫланӑшӑн тав тӑватпӑр. Сывпуллашнӑ май пирӗн туссене, телекуракансене мӗн сунатӑн-ши, Лариса? Чи малтанах тавтапуҫ сире, Дима тата Маша, паянхи эфира мана чӗннӗшӗн. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ҫакӑн пек килсе хам ҫинчен каласа кӑтартни, кӑтартма май пулнишӗн ӗнтӗ, паллах, телекуракансене манӑн сывлӑх сунас килет. Паянхи кун, наверное, сывлӑх питӗ кирлӗ вӑл пире. Сывлӑх, юрату. Ырӑ кӑмӑл-туйӑмсем яланах сирӗн чӗресенче упранччӑр. Пӗтӗм лайӑххи анчах пултӑр. Тата йӑл-кулӑ. Тата, паллах, йӑл-кулӑ, чӑнах та. Ҫапла пултӑрччӗ. Тусӑмӑрсем тепӗр хут палӑртатпӑр, пирӗн тӗпелте паян Лариса Пасхина чӑваш эстрада юрӑҫи пулчӗ. Маларах ӗнтӗ эсир Ларисӑн килти архивӗнче Чунрах пултӑр юрату ятлӑ кӑмӑллӑ юрӑпа паллашӑр. Пахалӑхӗ кӑшт япӑхрах пулсассӑн та юрри тӗлӗнмелле илемлӗ ҫапла вӗт. Халӗ вара сире пирӗн тӗпел хӑни Лариса Пасхина Александр Арсентьевпа пӗрле шӑранакан кӑмӑллӑ тепӗр юрра парнелет. Шӑпах та ҫак юрӑпа эпир ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр те ӗнтӗ. Сирӗнпе пӗрле ҫак асамлӑ эрнене пуҫлаканӗсем эпир пултӑмӑр. Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Шагарова тӗплетӗ пуличчен юлташсем сире пурне те эпир ӑнӑҫу сунатпӑр. Чипер.